महोदय नमस्कार। वक्रतुंड महाकाय सूर्यकोटि समप्रभा निर्विघ्नं कुरु मे देव सर्वकार्येषु सर्वदा। सरस्वती नमस्तुभ्यं वरदे कामरूपिणी विद्यारंभं करिष्यामि सिद्धिर्भवतु मे सदा। वागर्थाविव सम्पृक्तौ वागर्थ प्रतिपत्तये जगतः पितरौ वन्दे पार्वती परमेश्वरौ। येनाक्षरसमाम्नायम् अधिगम्य महेश्वरात् कृत्स्नं व्याकरणं प्रोक्तं तस्मै पाणिनये नमः। वाक्यकारं वररुचिं भाष्यकारं पतञ्जलिं पाणिनिं सूत्रकारं च प्रणतोऽस्मि मुनित्रयम्। हरि ओम्। धन्यवादः। अद्य काव्यम् इति विषयं किञ्चित् पठामः इति चिन्तयामि। तत्र काव्यं किमर्थं पठनीयम् इत्युक्ते कवयः वदन्ति काव्यशास्त्रविनोदेन कालो गच्छति धीमताम् व्यसनेन च मूर्खाणां निद्रया कलहेन वा इति। तत्र काव्यं शास्त्रम् एतत् सर्वं किमर्थं पठनीयम् इत्युक्ते तदेव अस्माकं विनोदाय भवति इत्यर्थः। कस्य विषये तादृश चिन्तनं भवति इत्युक्ते धीमताम् इत्युक्ते पंडिताः अथवा यः रसिकः काव्यस्य रसास्वादं कर्तुं शक्यते येन सः धीरः इति वदामः। यः मूर्खः सः तस्य कालं कथा गच्छति इत्युक्ते व्यसनेन निद्रया अथवा कलहेन। अतः काव्यानां शास्त्राणां च पठनम् अत्यावश्यकम् इति तत्र अर्थः। पुनः तत्र धर्मार्थकाममोक्षेषु वैचक्षण्यं कलासु च करोति कीर्तिं प्रीतिं च साधु काव्यनिषेवणम्। तत्र धर्मार्थकाममोक्षाः अस्माकं पुरुषार्थाः इत्युक्ते अस्माकं जीवने धर्मः भवतु अर्थः भवतु कामः भवतु मोक्षः एतत् सर्वं पुरुषार्थाः इत्युक्ते वयं जीवनं धर्मस्य कृते यापितुं शक्नुमः। अर्थस्य कृते कामः इत्युक्ते डिसैर्स्। मोक्षः बहवः स्पिरिचुवली अड्वान्स्ड् इति वदामः किल, तादृश जीवनं यापयितुम् इच्छन्ति। तदनन्तरं तत्र कलासु वैचक्षण्यं भवति। काव्यनिषेवणं काव्यानाम् अभ्यासेन कीर्तिः प्रीतिः सर्वं प्राप्तुं शक्यते। अतः काव्यस्य अभ्यासं करणीयं, काव्यं पठनीयम्। वैचक्षण्यम् इत्युक्ते विचक्षण इत्युक्ते शार्प्नेस् इत्युक्ते कलासु वैचक्षण्यम् इत्युक्ते युवर् इंटेलेक्ट इट् बिकम्स् शार्पर् इति अर्थः। तदनन्तरं कवेः कर्म काव्यम् इति वदामः। सकलविद्यास्थानैकायतनं
पञ्चदशं काव्यं विद्यास्थानम्। अस्माकं सम्प्रदाये 14 विद्यास्थानानि भवन्ति। ते के इत्युक्ते 4 वेदाः, 6 वेदाङ्गानि, 4 उपाङ्गानि। सर्वे जानन्ति किल वेदाः 4 वेदाः इत्युक्ते ऋक् यजुः साम अथर्ववेदाः। तदनन्तरम् उपाङ्गानि इत्युक्ते वेदाङ्गानि इत्युक्ते शिक्षा, व्याकरणं, निरुक्तं, छन्दस्, ज्योतिषं, कल्पः इति एते वेदाङ्गानि। तेषां कः उपयोगः इत्युक्ते वेदस्य रक्षणार्थम् एते जनाः एतान् पण्डिताः एतान् पठन्ति। तदनन्तरम् उपाङ्गानि इत्युक्ते तत्र मीमांसा, न्यायविस्तरः, पुराणेतिहासौ, तदनन्तरं धर्मशास्त्रम्, एतत् सर्वं वयं पठामः। तत्र किं वदति, एतत् सर्वम्, एतत् 14 विद्यास्थानम् इति वदामः किल, तत् सर्वम् एकायतं, दे हेव् ए प्लेस्। किन्तु काव्यं 15 विद्यास्थानम् इत्येव स्वीकर्तव्यम् इति कवयः वदन्ति। इत्युक्ते काव्यस्य तादृश प्राशस्त्यं वर्तते इति अर्थः तत्र। तदनन्तरं काव्यस्य प्रयोजनं किम् इति नाट्यशास्त्रे किं वदन्ति, किम् उक्तं भरतमुनिना इत्युक्ते धर्मः धर्मप्रवृत्तानां, कामः कामोपसेविनां, निग्रहो दुर्विनीतानां, विनीतानां दमक्रिया, क्लीबानां धार्ष्ट्यजननम्, उत्साहः शूरमानिनाम्, अबुधानां विबोधश्च वैदुष्यं विदुषामपि, धर्मं यशस्यमायुष्यं हितं बुद्धिविवर्धनं, वेदविद्येतिहासानाम् आख्यानां परिकल्पनम्। तत्र धर्मप्रवृत्ताः ये वर्तन्ते तेषां धर्मपालनार्थं काव्यं पठनीयं। कामोपसेविनं, whoever desires for some activity to be performed, तस्य कृते अपि काव्यस्य प्रयोजनं भवति। निग्रहः दुर्विनीतानाम् इत्युक्ते तत्र कथं वदामः, तत्र विनीताः, दुर्विनीताः इत्युक्ते those who are a bit away from this nyaya marga or good deeds, you can say. They can be controlled by reading kavyas. विनीतानां दमक्रिया, शमदमादि साधनानि भवन्ति, तादृश विधिना कर्तुं शक्यते। तदनन्तरं क्लीबानां धार्ष्ट्यजननम् इत्युक्ते यः भीरुः वर्तते किल, the one who has no शौर्य, क्लीबा, तादृशस्य कृते धार्ष्ट्यजननं भवति काव्यस्य पठनेन। तदनन्तरम् उत्साहः शूरमानिनां, ये शूराः वर्तन्ते तेषाम् उत्साहवर्धनाय काव्यस्य पठनं, काव्यस्य पठनेन तेषाम् उत्साहः वर्धते। अबुधानां विबोधश्च, a person who doesn't know anything, for him he will acquire some knowledge by reading kavyas. Vaidushyam vidushamaphi,
विदुषः इत्युक्ते सः पण्डितः, तस्य कृते अपि इतोपि तस्य वैदुष्यं वर्धते इति। धर्मं, यशस्यम्, आयुष्यं, हितं, बुद्धि विवर्धनम्, एतेषां विवर्धनं भवति यः कोऽपि काव्यं पठति। वेदविद्येतिहासानाम् आख्यानं परिकल्पनम् इत्युक्ते वेदविद्या इतिहास इत्यादयः यः एतत् सर्वं पठति एतस्य अवगमनं भविष्यति यस्य चिन्तने सः सर्वं प्राप्नोति, सर्वत्र यशं प्राप्नोति इत्यर्थः। महोदय, चत्वारि विद्यास्थानं प्रथमं वेदाः, द्वितीय वेदांग, तृतीय उपांग, चतुर्थ किम्? चत्वारि न 14 विद्यास्थानानि। ओ 14। चतुर्दश, चत्वारः वेदाः, ऋक्, यजुः, साम, अथर्व। तदनन्तरं वेदाङ्गानि षट् वेदाङ्गानि, तदनन्तरं चत्वारि उपाङ्गानि, अस्तु, 14। अवगतम्। इदानीं तत्र मम्मटाचार्यः इति एकः आलङ्कारिकः आसन्। ते किं वदन्ति इत्युक्ते काव्यप्रयोजनानि तत्र काव्यं यशसे, अर्थकृते, व्यवहारविदे, शिवेतरक्षतये, सद्यः परनिवृत्तये, कान्ता संमिततयोपदेशयुजे इति वदति। यशसे इत्यत्र कालिदासादीनाम् इव यशः प्राप्नोति। काव्यं यः पठति, यः काव्यानन्दं प्राप्नोति, सः तस्य यशसः मार्गः। अर्थकृते तत्र श्रीहर्षः धनं सम्पादितवान्, अतः अर्थकृते अपि काव्यस्य उपयोगः भवति। व्यवहारविदे इत्युक्ते लौकिकज्ञानं प्राप्तुं शक्नुमः। वयं सर्वत्र भ्रमणं इत्युक्ते यात्रां कृत्वा एव ज्ञातुं न शक्नुमः किल। अतः काव्यं पठामः चेत् कस्मिन् प्रदेशे कीदृशः आचारः वर्तते, जनाः कथं भवन्ति, तेषां व्यवहारः, ते किं भाषायां वार्तालापं कुर्वन्ति, ते एतत् सर्वं ज्ञातुं शक्नुमः काव्यपठनेन। इदानीम् वयं वाल्मीकिमहर्षिणा रामायणं लिखितं, वयम् अद्य अत्र उपविश्य श्रीरामस्य समये कथमासीत् इति ज्ञातुं शक्नुमः किल। तादृश ज्ञानं लभते। तदनन्तरं शिवेतरक्षतये तत्र मयूरकविः इत्यासीत्, तस्य एतत् लेप्रसी इति वदामः किल, तत् बहु पीडितं तं कविं। तदा सः सूर्यभगवन्तं प्रार्थयित्वा सूर्यशतकम् इति लिखितवान्। एकं प्रत्येकस्मिन् दिने एकं श्लोकम् इति तद् लिखित्वा सूर्यस्य पूजां कृत्वा तस्य तत् लेप्रसी अपगतम् इति कथा अस्ति। इत्युक्ते तादृश अस्माकं शिवेतरक्षतये, शिव इत्युक्ते मङ्गलम्, अमङ्गलानि विषयानि अपगच्छन्ति इत्यर्थः। सद्यः परनिवृत्तये, आनन्दमपि अनुभवामः किल। अस्मिन् समये यत्किमपि चिन्ता भवतु तत् सर्वम् अपगच्छति
यदि वयं काव्यं पठामः। पुनः काव्यं कथम् अस्माकं साहाय्यं करोति इत्युक्ते तत्र कान्तासम्मिततया उपदेशयुजे। तत्र त्रीणि विषयानि सन्ति। प्रभुसंहिता, मित्रसंहिता, कान्तासंहिता। प्रभुसंहिता इत्युक्ते वेदानामिव। वेदाः किं कुर्वन्ति? कमाण्ड्। तत्र एवं कुरु, एवं मा कुरु इति वेदाः वदन्ति। मित्रसंहिता पुराणे इतिहासौ तत्र साक्षात् एवं कुरु इति न वदन्ति। तत्र किं भवति? एवं श्रीरामः एवं आसीत्, पाण्डवाः एवम् आसन्, एतत् सर्वं तद् पठित्वा वयं मित्र इव आचरति। पुराण इतिहासाः आचरन्ति। पुनः कान्तासंहिता इत्युक्ते तत्र काव्यं कथम् आचरति इत्युक्ते कान्ता इव प्रिया कथम् इत्युक्ते यदि प्रिया वदति चेत् निश्चयेन शृणोति किल पुरुषः, तादृश अर्थे कान्तासंहिततयोपदेशयुजे। तादृश यशः अर्थः व्यवहारवित् शिवेतरक्षति परनिवृत्ति कान्तासंहिततया। एतादृश प्रयोजनानि मम्मटाचार्येण उक्तम्। तदनन्तरम् अग्निपुराणं वदति अपारे काव्यसंसारे कविरेकः प्रजापतिः। यथास्मै रोचते विश्वं तथा वै परिवर्तते। तत्र कविः किं करोति? काव्यसंसारे सः एव प्रजापतिः। तस्य मनसि कथम् आयाति तादृशं विश्वस्य परिवर्तनं करोति इत्यर्थः। तत्र काव्यम् इत्युक्ते किम् इत्युक्ते वाक्यं, रसात्मकं वाक्यं काव्यम्। येन वाक्येन रसोत्पत्तिः भवति तदेव काव्यम्। तत्र रसः, छन्दः, अलङ्कारः एतत् सर्वं भवति चेदेव काव्यम् आनन्दोत्पत्तिं करोति। तत्र शब्दार्थौ सहितौ काव्यम् इति कश्चन उक्तवान्। कुन्तकः इति एकः कविः आसीत्। सः उक्तवान्, कुन्तकस्य वक्रोक्तिजीवितम् इत्यस्ति। सः उक्तवान् शब्दार्थौ सहितौ काव्यम् इति। किन्तु जगन्नाथपण्डितः वदति रमणीयार्थप्रतिपादकं वाक्यम् एव काव्यं भवति इति। केवलं शब्दः अर्थः तस्य अर्थः भवति चेत् तत् काव्यं न भवति। रमणीयता भवतु, तत्र रमणीय अर्थस्य प्रतिपादनं भवतु, तदेव वाक्यं काव्यम् इति वयं वक्तुं शक्नुमः इति। तत्र काव्यस्य आत्मा किम् इति चर्चा अभवत्। कथं वयं काव्यानन्दं प्राप्तुं शक्नुमः इति चर्चा अभवत्। तत्र बहवः भरतमुनिना उक्तं रसः एव काव्यस्य आत्मा इति। तदनन्तरम् अलङ्कारः एव काव्यस्य आत्मा इति भामहः उक्तवान्। रीतिः एव इत्युक्ते गौडीरीतिः, वैदर्भीरीतिः एतादृश इत्युक्ते तादृशप्रान्तेषु कथं काव्यस्य लेखनम् अभवत् तद् दृष्ट्या तदेव काव्यस्य आत्मा इति वामनः उक्तवान्।
आनन्दवर्धनाचार्यः उक्तवान् ध्वनिरेव आत्मा काव्यस्य। वक्रोक्तिः कुन्तकः वक्रोक्तिरेव आत्मा इति उक्तवान्। तदनन्तरं क्षेमेन्द्रः सः किं वदति इत्युक्ते औचित्यं भवतु। यत्र कुत्रापि इदानीं रामः अस्ति चेत् रामः तस्य केचन उत्तमलक्षणाः सन्ति किल, तस्य विषये किञ्चित् अन्यत् वदामः चेत् तत्र औचित्यं न भवति, अनौचित्यं भवति। अतः औचित्यमेव काव्यस्य आत्मा इति क्षेमेन्द्रः उक्तवान्। तत्र रसः इति विषये नवरसाः इति वयं सर्वे जानीमः। शृङ्गार, हास्य, करुण, रौद्र, वीर, भयानक, बीभत्स, अद्भुत, शान्त इति। तत्रापि भरतमुनिना 8 रसाः एव उक्तम्। अनन्तरम् अभिनवगुप्तः शान्तरसमपि तत्र योजितवान्। काव्यस्य प्रभेदाः। वक्रोक्ति इत्युक्ते कम्? वक्रोक्ति इत्युक्ते तत्र तदपि कश्चन विशेष प्रयोगः भवति काव्ये। Is it vakram, which means the opposite? Okay. तादृशः तस्य किञ्चित् अन्यतया पठनीयं भवति, तद् अग्रे पश्यामः। तत्र काव्यस्य प्रभेदाः इत्युक्ते दृश्यं श्रव्यं, दृश्यकाव्यं श्रव्यकाव्यम् इति भवति प्रथमम्। तत्र दृश्यकाव्ये रूपकम् उपरूपकम् इति भवति। रूपकं 10 रूपकाणि सन्ति। तत्र 10 रूपकम् इत्युक्ते नाटकं, प्रकरणं, भाणः, प्रहसनं, डिमः, व्यायोगः, तदनन्तरं समवकारः, वीथि, अङ्कः, ईहा, मृगः इति तत्र 10 रूपकाणि सन्ति। आङ्ग्लभाषायां तु नाटकम् इत्युक्ते ड्रामा इत्युक्ते एव्रिथिङ्ग् इन्क्लूडेड्, किन्तु अस्माकं तादृशं नास्ति। सर्वत्र तत्र नाटकलेखने अपि नियमाः सन्ति। रूपकं तत्र नाटकं लेखितव्यं चेत् तत्रापि नियमाः सन्ति। व्यायोगः, तस्य लेखनं करणीयं चेत् व्यायोगस्य विषये अस्माकं भासस्य एव ख्यातिः वर्तते। तत्र बहूनि नाटकानि रचितवान् भासः, तस्य विषये अग्रे पश्यामः। तदनन्तरम् उपरूपकम् इत्युक्ते तत्र 18 भेदाः वर्तन्ते। नाटिका, त्रोटकं, गोष्ठी, सट्टकं, नाट्यरासकम् एतादृश। तदनन्तरं श्रव्यकाव्यम् इत्युक्ते तत्र गद्यं, पद्यं, चम्पू इति भेदत्रयः वर्तते। तत्र महाकाव्यं, खण्डकाव्यं, मुक्तकम् एतत् सर्वं भवति। महाकाव्यम् इत्यत्र 5 महाकाव्यानि प्रसिद्धानि। कोऽपि वक्तुं शक्यते वा 5 महाकाव्यानि के इति? Mahodaya, can you just go one slide back once? चम्पू इत्युक्ते किं महोदय? चम्पू इत्युक्ते गद्यपद्यमिश्रणं। तत्र नीलकण्ठविजय चम्पू एवमस्ति किल। इत्युक्ते तत्र केचन श्लोकाः भवन्ति, मध्ये मध्ये गद्य रूपे अपि भवति। Okay. And this Mahakavyam, Khandakavyam, Muktakam is division, Prabheda for what? तत्र काव्येषु एतानि काव्यस्य भेदाः वर्तन्ते। महाकाव्यं, खण्डकाव्यं, मुक्तकम् इति। मुक्तकम् इत्युक्ते सुभाषितानि तादृश। तत्र 5 महाकाव्यानि के इति वक्तुं शक्यते वा? आम्, रघुवंशं, कुमारसम्भवं, किरातार्जुनीयं,
Then you have Shishupala-vadam and Naishadhiya-charitam. सम्यक्. तत्र रघुवंशं कुमारसम्भवं द्वयमपि कालिदासेन रचितं. किरातार्जुनीयं भारवेः, शिशुपालवधं माघस्य, नैषधीयचरितं श्रीहर्षस्य. तत्रापि महाकाव्यस्यापि लक्षणानि वर्तन्ते. तत्र सर्गबन्धः महाकाव्यं, तत्र एकः नायकः सुरः भवति. तदनन्तरं सद्वंशः क्षत्रियः वापि धीरोदात्तगुणान्वितः. अत्र एकवंशभवा भूपाः कुलजा बहवोऽपि वा इति कथ्यन्ते. तत्र नायकाः इत्युक्ते धीरोदात्तः. तत्रापि चत्वारः विभागः वर्तते. तत्र धीरोदात्तः, धीर उद्धतः, धीर ललितः, धीर शान्तः इति. नायकाः कीदृशाः भवन्ति इत्युक्ते धीरोदात्तः रामः एव, गम्भीरः, दृढ प्रतिज्ञः, सत्यसङ्कल्पः एतादृशः. धीर उद्धतः भीमः इव, धीरः किन्तु किञ्चित् गर्वमपि वर्तते सर्वदा तस्मिन् भीमे, तादृशः. तदनन्तरं धीरललितः इत्युक्ते उदयनः. उदयनस्य कथां जानन्ति वा सर्वे? सः एव. सर्वदा तस्य प्रवर्तनं कथं भवति इत्युक्ते लालित्यं भवति तत्र, तादृश अर्थे. तदनन्तरं धीरशान्तः इत्युक्ते चारुदत्तः. मृच्छकटिकायां चारुदत्तः इति नायकः अस्ति, सः तादृश. अतः तत्र सर्गाः भवन्ति. सर्गबन्धः महाकाव्यम् इत्युक्ते तत्र नियमाः सन्ति. सर्गबन्धः भवतु, एकः नायकः सुरः भवतु, सद्वंशीयः क्षत्रियः भवतु, सः धीरोदात्तगुणान्वितः भवतु. तदनन्तरम् एकवंशा भवा भूपाः इत्युक्ते एकवंशस्य राजानः. तदनन्तरं कुलजा बहवोऽपि वा, तत्र अन्य कुलजाः बहवः अपि भवितुं शक्यन्ते इति नियमाः वर्तन्ते. तादृश महाकाव्यलक्षणम् इतोपि अधिकः अस्ति. तत्सर्वम् अग्रे पश्यामः. अस्मिन् सुरः इत्युक्ते देवः. देवः. In the second sentence, Kshatriyo Vapi, that means it is Kshatriya or people with any of these qualities, Dhira. तत्र or is it Kshatriya only? सद्वंशः क्षत्रियः वा अपि धीरोदात्तगुणान्वितः. सः तत्र एण्ड् इति एव भवति किल. सः धीरोदात्तः अपि भवतु इति. तत्र अन्यत् सर्वं न आगतं किल. धीर उद्धतः, धीर तत्सर्वं नास्ति. धीरशान्तः, धीरललितः इति. धीरोदात्तः इत्येव दत्तमस्ति. Va is for whom here? So Sadvansa va Kshatriya. नायकः अत्र सुरः अथवा क्षत्रियः एव. सद्वंशीयक्षत्रियः अथवा सुरः. अस्तु. But Kumarasambhavam is about gods, no? It's not Kshatriyas. तदेव कार्तिकेयस्य जननं किल. But is he considered a Kshatriya or a Deva? देवः एव. देवसेनानायकः किल. इदानीं अत्र out of these 5, in short we have read about 3.
right? Raghuvansham, no, Kiratarjuniam and Sisupalavadam we have read, only two. Yeah, two we have. That you have read The only Raghuvansham that. also was there in Parichaya, no? Whatever you have read, no, that is all condensed version and translated version, I think. Yeah, it's not the original. Original, if you go, it is very difficult to understand because तत्र प्रयोगाः एव तादृश वर्तन्ते. तत् especially नैषधीयचरितं, when Sriharsha wrote नैषधीयचरितं, nobody was able to understand what he has written. Those days, people were so well versed in Sanskritam, they themselves couldn't understand. Then his father told him to tone it down. So he wrote again. Then also it was very difficult. And third time when he wrote a much more easier version, then it became popular. So is it like if someone writes something which is very difficult to understand, then we call it Mahakavyam? Not like that. See, Mahakavya has these lakshanas. Sargabandhaha, Nayakaha, Suraha, Athava, Sadvamshiya Kshatriyaha, Dhirodatta-guणान्वितः. Etat sarvam tatra bhavatu iti. They have to cover so many aspects if they want to create Mahakavya. Is Ramayanam considered a Mahakavya? No, that is Itihasa. Ramayanam is Adikavya and also Adikavyam, right? Adikavyam and Itihasa. It is not considered as Mahakavya, but I think it has all the Yeah, because it is lakshanas. comparatively simpler to understand. That's Yes, why it's yes. written in. So I'm just answering Anil's question. It need not Yes. be complex. Yes, yeah, that's true. Yeah, that's why Ramayanam is not Mahakavyam, right? No, Rama and Mahabharata are always considered as Itihasas. Itihasa, yes. And even these other two, Kumara Sambhavam and Naishadhiya Charitra, they are also there in level 4. Kovida. Yes, that is also condensed version. Translated version, yeah. If we directly take up the text, Kavya, then it may be. So we are going to read these Kumar Sambhavam in this class. And which one? Actually, we will be reading directly Raghuvamsha shlokas and understanding. The remaining things only translated easier versions for. Kumara Sambhavam and Naishadhiya Charitra, they are there in the Kavya Katha. Yes. Oh, okay. Kumara Sambhavam is Kartikesya Jananam, and Naishadhiya Charitam is about Nala Maharaja and Damayanti. Astu, agre pashyamah va? I have heard this, in Shishupala Vadam. What we got was, a very condensed version. And I've heard somebody saying that, the travel from Dwaraka to Indraprastha itself is some 10 chapters of Varnanam and all that. See, not only Varnanam, what he has done is he has created some beautiful alankara, not only alankaras, beautiful combinations of letters. Okay. Using single letter, double letters. Entire shloka will be of only 2 or 3 letters, like that. Very beautiful compositions, but you cannot enjoy all the shlokas. Some of them are too complex, actually. When that time comes, I'll show you how he has done that. Different bandhas he has done. It is really amazing. The kind of intellect they had, it was really amazing. Astu. Anyhow, asmakam Anil Mahodaya kavyam lekhitum ichchati atah pashyamaha. Katham karoti iti. Alankriyate anena iti. Alankaraha ityukte kaha arthaha. Alankriyate anena iti. Alankaranam ityukte tatra
तत्र सौन्दर्यम् अलङ्कारः इति वामनः वदति। तत्र काव्यम् अलङ्कारं विना न शोभते। तदनन्तरम् अलङ्कारसम्प्रदायानुसारेण अलङ्कृतावेव शब्दार्थौ काव्यम् न तु तद्हीनौ। अलङ्कारं विना किमपि वस्तु न रोचते किल, तथा काव्यमपि अलङ्कृतः अस्ति चेदेव रोचते। तदनन्तरं तत्र तद्दिनौ इत्युक्ते किं महोदय? तद्दिनौ तद्हीनौ शब्दः अर्थः च यत् काव्ये भवति तत् अलङ्कृतौ एव शोभते। तद्हीनौ इत्युक्ते अलङ्कारहीनौ शब्दार्थौ न शोभते। ओके, तद्विना तत्र अत्र किम् इत्युक्ते तस्मात् तत्र किम् इत्युक्ते एतत् असौ न मन्यते कस्मात् अनुष्णम् अनलं कृति। एतत्तु इत्युक्ते अलङ्कारं विना इत्युक्ते कोऽपि अग्नौ अनलः इत्युक्ते अग्निः किल, तत् अनुष्णम् इति चिन्तनं भवति। तथा एव अलङ्कारं विना काव्यम् अनुष्णम् अनलम् इव इति चन्द्रालोकः इति ग्रन्थः अस्ति, तत्र उक्तमस्ति। यथा अग्निः कथमपि शीतलतां न धारयति तथा एव अनलङ्कृति शब्दार्थौ इति काव्यसाधकौ भवितुं न शक्येते इति वदति। इदानीं तत्र अलङ्कारे अपि प्रभेदाः वर्तन्ते। ते के इत्युक्ते शब्दालङ्कारः, अर्थालङ्कारः इति। तत्र शब्दालङ्कारस्य पश्यामः चेत् तत्र अनुप्रासः, यमकः। अर्थालङ्कारस्य विषये पश्यामः चेत् उपमा, रूपकं, श्लेषः, अर्थान्तरन्यासः, अतिशयोक्तिः इत्युक्ते इतोपि भेदाः वर्तन्ते। There are more than 100 alankaras given by various alankarikas. But at this stage, for Kovida level, we are dealing with only these variations. अत्र अनुप्रासः इत्युक्ते कः अर्थः? तत्र वर्णसाम्यम् अनुप्रासः इति मम्मटाचार्यः वदति। तत्र अनुप्रासः शब्दसाम्यं वैषम्येपि स्वरस्य यत् इति विश्वनाथाचार्यः वदति। तत्र विश्वनाथाचार्यः साहित्यदर्पणम् इति ग्रन्थं रचितवान्। सः मम्मटाचार्यस्य तु काव्यप्रकाशः इति ग्रन्थं लभ्यते, तत्र आन्लैन् मध्ये पठितुं शक्नुवन्ति सर्वे। अनुप्रासः शब्दसाम्यं, तत्र शब्दसाम्यं भवतु, स्वरस्य वैषम्यः भवति चेदपि दोषः नास्ति इति विश्वनाथाचार्यः वदति। तत्र अनु इति उपसर्गः, प्र इति उपसर्गः, असु रसादेः अनुकूलं
शब्दविन्यासः इत्यर्थः। तत्र अनुगतः प्रासः अनुप्रासः इत्युक्ते रसं तत्र रसभावाद्यनुगामिनी प्रकृष्टा रचना एव अनुप्रासः। रसः भावः एतादृश पदानि तत्र काव्येषु द्रष्टुं शक्नुमः। इत्युक्ते काव्यस्य लक्षणम् इति न, काव्ये किं किं भवति इति तत्र तयोः अनुगामिनी यत् वर्तते यत् रचना वर्तते तदेव अनुप्रासः। तत्र अनुप्रासस्य भेदः वर्तते। वर्णसाम्यम् अनुप्रासः छेकवृत्तिगतो द्विधा। सः अनेकस्य सकृत् पूर्वः एकस्यापि असकृत् परः इति। तत्र छेकानुप्रासः वृत्त्यनुप्रासः इति भेदद्वयं वर्तते अनुप्रासे। Actually there are more divisions, but we are dealing with only cheka and vritti. Some more divisions are there. We are not discussing them. Anekasya varnasya ekavaram avrittihi iti vadamah. Ityukte tatra vrityanuprasah ekasya athava anekasya varnasya anekavrittihi. Tatra repetition of consonant combinations only once, chekanuprasaha iti. Tatra sarpabhushitanga kandarpadarpabhanga iti. Tatra pashyamah chet anga iti agacchati kila. Dvivaram agatam. Ityukte repetition only once. Kandarpa ityatra rpa iti dvivaram agatam. Tadrisha tadeva chekanuprasaha. Avagatam va? Mahodaya, arpa. Is it rhyme in English? Rhyming. The arpa is trivaram. Sarpa, darpa, darpa. Okay, then it will be vrittyanuprasa. So anga will be chekanuprasa. Arpa will be vrittyanuprasa. इदानीं तत्र व्यञ्जनसङ्घस्य एक प्रश्न अस्ति. You said like we are going to cover only certain of these things. Where are we covering in Kovida level? Yes, Kovida level. So when we are reading the Kavya Katha and we will come across this, where exactly? See, actually we are having this alankaras as a topic for Kovida. Oh, okay. There they have covered Shabdalankara, only these Anuprasa, two variations of Anuprasa and one Yamakam is there in Shabdalankara. Then in Arthalankara, you have all the variations what I have shown you in the previous slide. Rupaka, Tishayukti, all those things, Lesha, Arthantaranyasa and then Upama. They are covered under Arthalankaras, and there are many alankaras, and we are not dealing with all those alankaras because at this level you need to know only those 5 or 6 variations in Arthalankara and these 2-3 variations in Shabdalankara. It is basically more like an introduction to Alankara. Yes. In future, if you want to take up anything like this, then you will. It will be extensive actually. Tatra. Padatu. All this we have to write it in Sanskrit or we have to write it in English? I think Kovida level you have to write in Sanskritam. The whole thing we have to remember?
No, at least No, some is that of them. right? See, by the end of this course, I think you should be able to write in Sanskritam. Let us see. I think you can write in English also, but weightage will be there if you write in Sanskritam. Dhanyavadam. Then only you'll be considered a Kovida, no? Yes. See, when you go to MA and all, after this MA only. So if you still stick to English only, then it may be difficult. At that level, you must be able to write in Sanskritam. So it's better you start practicing from now itself. That's what I feel. Yeah, in fact, during my Viva exam of Malati, so she actually conveyed me that you have to, you need to start remembering things, because Kovida is a place where you have to remember a lot of things. Yes. And what happened when I did MA, no, that time I didn't study any of these first 4 levels like this Kovida and all those things. I did some exam from Karnataka board. There, if all the answers we wrote in Kannada only. So when I went to MA, it was the most difficult time of my life. Everything was in Sanskritam, and MA level Sanskritam is something very difficult. Directly, I went to Alankara Shastram, and this thing, I had to read Jagannatha Pandita's Rasagangadhara. It is not a simple Sanskritam, and it is full of, it is like Tarka only. The way he writes, it is like Tarka only. I was so tensed. What is this? Where have I landed? Then, of course, I had a good circle of friends, and we all used to sit together and practice every day. Then we decided this is not the way. We will each person will read a topic and explain it the next day. Then that way we practiced, and somehow we were able to do well in the exam. Of course, that was more than 10 years ago, so I have forgotten almost everything now. Because unless you are using it daily, it is very difficult to remember. So now, if any of you take up MA Alankara, I'll be very happy to study along with you once again. That is the point. Astu. अत्र किम् इत्युक्ते छेकानुप्रासः व्यञ्जनसङ्घस्य अथवा व्यञ्जनानां हल् वर्णानां सङ्घः समूहः तस्य सकृत् इत्युक्ते एकवारम् अनेकप्रकारेण साम्यम् इति वदन्ति. तत्र किं भवति इति उदाहरणं पश्यामः. आदाय बकुलगन्धान्धीकुर्वन् पदे पदे भ्रमरान् अयमेति मन्दमन्दं कावेरी वारि पावनः पवनः. अत्र वक्तुं शक्यते वा छेकानुप्रासः कुत्र वर्तते इति? पदे पदे अन्यत्र मन्दा मन्दम् And then गन्धान्धि कुर्वन् पदे. Samyak. See, already you have become experts, huh? Oh. You are able to so beautifully explain. Excellent. Tatra gandhandhi iti samyukta padamasti. Andha andhi iti. Samyukta padam. Tadanantaram kaveri vari. Atra asanyukta padamasti. Kaveri vari iti. तत्र किम् उक्तं पूर्वं तत्र तत्र वर्णसाम्यं अत्रापि नास्ति, एतत् पूर्वम् आसीत् किल.
शब्दसाम्यं भवतु स्वरस्य वैषम्यं भवतु अपि चिन्ता नास्ति इति शब्दसाम्यं भवतु स्वर वैषम्यं भवतु चेदपि अनुप्रासः एव इति इदानीम् अत्र अन्धान्धी इत्यत्र अकारः ईकारः अस्ति किल तत् सम्यक् एव कावेरी वारी इत्यत्रापि री रि इति वा वे वा इति तदनन्तरं पावनः पावनः महोदय कावेरी वारी अत्र समानं कुत्र अस्ति समानम् इत्युक्ते तत्र व्यञ्जनानां हल् वर्णानां समूहः वेरी वारी अवगतं वा अत्र तु संयुक्तमस्ति अन्धान्ध इति अत्र वेरी वारी इति अस्ति वकारः अस्ति रकारः अस्ति किन्तु स्वरः भिन्नः पावनः पावनः अत्रापि पा प इति अस्ति किल तादृश so for this pattern at least minimum 2 vyanjanam should be there तत्र किम् इत्युक्ते एकवारमेव रिपिटिशन् भवति पुनः पुनः आयाति चेत् तत् वृत्त्यनुप्रासः भवति एकवारं मन्दम् अपि अस्ति न तदपि मन्दं तदपि मन्दम् अवगतं वा तत्र व्यञ्जनानां सकृत् एकवारमात्रम् आवृत्तिः इत्युक्ते पुनरुच्चारणम् इति वदामः actually mandam and pade pade they are identical they are same इत्युक्ते काव्यसौन्दर्यं वर्धयति एतादृशप्रयोगः काव्यस्य सुन्दरतां दर्शयति if you don't have such words then it becomes dull kavya no that in kavyas also there are uttama kavyas madhyama kavyas and adhama kavyas also they have categorized adhama ityukte it is not something nicha like not like that means it will be too much of this kind of words see there is amount of these repetitions or samyukta aksharas how much you add that is also important too much of samyukta aksharas are there then you won't enjoy that actually such kind of kavyas are adhama kavyas it is not that something very creepy or something stupid is there but there also kavis they are amazing actually this pade pade and mandam do they belong to the other category what was that vritti anuprasa no vritti means bahuvaram tasya ityukte okay if it is more than 2 times then it is vritti okay so these two also then belong to this category yes, they are not yes, mentioned it is not mentioned but you can add there is no problem. Okay. I think the reason of mentioning is that to show that even swara difference is there it is still Chekanuprasa. Yes. It doesn't have to exactly rhyme but there's some similarity see already Anil Mahodaya is getting inspiration to write kavyas astu So the way I understood is the Vyanjana should be there and then the same Vyanjanas should be repeated but with different Swaraksharas. When it comes next, that is the key. There is no compulsion that the Swara should vary. Sometimes same Swara also can appear. be same also. It depends on the shloka. Then नृत्य कर्म कुशलाः कुशीलवाः काव्यमेतदपि नव्यमीक्षितुं नायकश्च पुरुषोत्तमोऽर्जुनः संगता च रसवेदिनां सभा अत्र सुभद्राहरणम् इति ह्यः एव मया तद् दृष्टं
अतः तदपि अत्र योजितमस्ति. अत्र Mahodaya, before so there Kushilava, Kushalaha Kushilava. Ku repeats twice. Okay, so I mean in previous sloka also there is ka or something 2 or 3 times repeated, but it's totally different words. So do we need to look at the words or do we need to look at the varnas here? Here varna samyam anuprasaha. Varna samyam. So kusha kushi, can we say both? Yes. Can we do that? Yes. Oh, okay. Dhanyavada Mahodaya. Sorry. तदनन्तरं अत्र वदन्तु. एतत्तु सर्वे जानन्ति एव. एतत् रश्मिमन्तं समुद्यन्तम् आदित्यहृदयम्. आदित्यहृदयम्. अत्र मन्तं समुद्यन्तम् अन्तं वन्तं वस्कृतं विवस्वन्तं पूजयस्व विवस्व विवस्व. अनन्तम्. अत्र तं तं तम् इति त्रिवारम् आगतं किल. अतः किं भवति? अनुप्रासः एव. तत्र वृत्त्यनुप्रासः. स्व स्व इति द्विवारम् आगतं. तदा द्विवारं कुत्र? छेकानुप्रासः. भास्करं भुवनेश्वरं भ तत्र चेकानुप्रासः. भ नास्ति. मिनिमम 2 वर्णा रिक्वायर्ड. न तथा नास्ति महोदय. अत्र पश्यन्तु. It just says हलन्तस्य repetition. कान्सनेंट कॉम्बिनेशन तद् भवति. तदनन्तरं तत्र ये कथं वदामः इत्युक्ते हल् वर्णाः भवति चेत् तत्र व्यञ्जनसङ्घस्य अथवा व्यञ्जनानां हल् वर्णा व्यञ्जनानाम् इत्युक्ते हल् वर्णानां सङ्घः समूहः तस्य सकृत् एकवारम् इति. Correct. It is samuha, right? Collection. But there is no samuha here. So minimum 2 varna required, right? Okay. Astu. So here tam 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 iti trivaram agatam. Atah vrityanuprasah. 4 times. Tam is coming 4 times. Rashmimantam, samudyantam, then kritam, namaskritam, and then vivaswantam. 5 times. Bhuvaneshwaram iti agatam kila mahoday. Bhaskaram Bhuvaneshwaram. Panchavaram. No. Tam is 4 times. Tam ityeva gananiyam. 4 times. Bhaskaram Bhuvaneshwaram is ram is twice. Ram. And in the first one, there is this also, right? Avayam. Kavayame, to avayame, navyami. There also is a pattern. Putra? Nritya karma kushala. Kavyam etadapi. So, avyam eta and navyami. Kavyam etadapi navyamikshittam. Tatra vya iti. Vyam. Mahodaya, in Subramanya Bhujangam, in this, the third stanza, Mayuradhirudam Mahavakyagudam Manoharideham Mahachitta Geham. These 2 lines. Mahideva Devam Mahaveda Bhavam Mahadeva Balam Bhaje Lokapalam. So is that considered like this?
Tad actually at the Bum end, bum is there, right? Ending that with is a different anuprasa. like Mahi Deva Devam, Hmm. Mahaveda Bhavam. The same letters are That is interchanged. Antya. Okay. So is that an kind of an alankara then? Yes. Yeah. Anuprasa only. Bhavantu bhadrani samasta doshaha prayantu nasham jagataha akhilasya abhyetya bhaktya parameshwarasya smrite jagadhatari vasudeve iti आदिनारायणस्तवः इत्यस्मिन् मया दृष्टम्. अत्र वदन्तु कुत्र अस्ति? Bhavantu prayantu. Bhavantu prayantu. तदनन्तरं अखिलस्य परमेश्वरस्य अखिलस्य परमेश्वरस्य. अन्यत्र स्मृते वासुदेवे. No, that's not. अन्यत्रापि अस्ति, वदन्तु. अभ्येत्य अभ्येत्य भक्त्या इत्यस्ति. स्वरभेदः वर्तते आ इति, किन्तु वर्ण व्यञ्जनसाम्यम् अस्ति. त्या इति. भवन्तु प्रयान्तु. तदनन्तरं अखिलस्य परमेश्वरस्य स्यस्य इति अस्ति. तदनन्तरं अभ्येत्य भक्त्या त्या. That way all napumsaka lingas bahuvachana sabdaah alankara api asti. एवं वा? ani all right ending. अस्तु. But if they are part of the same padya, then only, no? Tadeva. And you should have some rasa also in that. Kevalam without rasa or bhava. If you only add these anuprasa words, that doesn't give you beauty. What is rasa? Rasa is see, all the kavyas they have main, like Mahabharata. If you take what is the pradhana rasa? What is the main rasa in Mahabharata? Dharma. Dharma cannot be considered as a rasa. Okay, dharma is purushartha. Dharmartha, kama, moksha are purusharthas. The things which we need to follow. So in Mahabharata, main rasa is pradhana rasa is shanta rasa. Shanta? So poet, he doesn't say, see, I am including this rasa here. I am trying to make you understand this rasa here. He won't say that. He will compose his poem in such a way that the reader, while he reads, he will feel that there is that is called dhvani. What Anandavardhanacharya has composed, Dhvanyaloka. It's a great text, actually. You should all read that. And how every small thing, we don't actually consider such things at all. In this also, in this Kumara Sambhavam also, Kalidasa, while he Parvati is to marry Ishvara, that time the Deva Rishis, they all not Deva Rishis, Saptarshis, they all come to ask for Parvati's hand for Shiva. That time Shiva asked Himavan, Parvati's father, he asked Parvati, would you like to? So she has to convey her feeling. She doesn't talk like the girls of these days. She will simply, there is a lotus in her hand.
she will start looking at the petals, and that means she has conveyed her liking, acceptance for this proposal. So Leela Patram Ganaya Masa Parvati, something like that. So here, there we understand how beautifully the poet has conveyed what Parvati felt, that we don't know. But how the poet conveys, that is the important thing. And in the Mahabharata also, the Pradhana Rasa is Shanta Rasa, because even the Pandavas, they did so much of, they fought for their rights throughout their life. Since from childhood, they have been fighting. Because they were denied that rightful place in their that in Hastinapura. So what happened? Even then, even after winning the war, they were not happy. They found happiness only when they went for Svargarohana. So the Kavi is telling, Vyasa Maharshi is telling us, focus there and not on the other things. That is the message. And Kavi, this rasa, all the rasas we are able to see. There is a Veera rasa, Adbhuta rasa, Bhayanaka, whatever. Shrungara, Hasya, Karuna. When Draupadi Vastraparana happens, we feel so sad, no? That feeling. How do we get that feeling? Because the writing touches us, touches our heart. That is called rasa. It should touch the heart of the reader or the person who is watching some movies. And nowadays, in movies, they show so much of gory stuff. And recently, I watched a Kannada movie in Prime. That was very beautifully done. Even death also, they are not showing anything, just on photo and garland, and everybody is sitting silently. It is so nice, actually, if you show so much of crying dead body. And Bharata Muni has written how a drama should be presented on a stage. He has told we should not show dead bodies, people crying loudly, and so much of noise. Those things are disgusting. And Bharata Muni wrote this 1,000 years back. And even today, they have a relevance. If we watch good movies, we get a pleasant feeling, no? That feeling, what is generated within us, that is rasa. Okay? But it is a story full of war and fight. How can it be Shanta? Yes, that is what. The end is, finally, we realize that whatever they fought for, whatever the Kauravas did or Pandavas did, everything, it was a sad story, no, finally. All the children killed, and it is so pathetic. Only those 5 were left. Draupadi's life is full of misery, actually. Even though she is a queen, it's full of misery, like that. So, and Ramayana, if you take Ramayana also, if the Kavi, if it is So was Sita, no? Being a queen, she only went through all difficulties. Karuna Rasa, you feel Karuna for her, no? That is Rasa. And people keep blaming Rama, but that is not proper. A king has no personal life. That is the first point. Astu, Avrita Varna Sampurnam Vrityanuprasa Uchyate. Here what happens? Vrityanuprasa means multiple times the Varna repeats. Can you tell me from where this shloka has come? Samudagra shiro grivo gavam patiriva babho mumocha cha shila shailo vishala sumana shilaha.
This is from Ramayana, Sundarakanda, when Hanuman is preparing himself to fly to Lanka. So here, Varna Samyam kutra asti? Shila Shailo Vishalah Suman Shila. So 4 times we say Shila. Shila, Shaila, Vishala, Sumana Shila. Tadanantaram. Mumochacha is also a rhyme. Agra, Samudagra. Tadeva. Gra-gri ityasti kila. Samudagra, Shirogriva. So there is Chekanuprasa, Gra-gri, Ekavaram eva repetition. Atra Shila, Shaila, Vishala, Sumana Shila. Atra Is Mumocha Cha also considered? That also can be considered. So how Hanuman prepared himself? Atra Vrityanuprasah Purvam Gra-gri ityatra Chekanuprasa. Agre. Dharmakshetre Kurukshetre Samavetayutsavah Mamakah Pandavaschaiva Kima Kurvata Sanjaya. Atra Bhagavad Gita, first sloka. Kshetre. Atra Kidrisha Anuprasah. This Chekanuprasa. Vrityanuprasah. Chekanuprasa. Ekavaram eva repetition. Ekavaram Kshetre repeat. Kshetre. Same thing. Yeah. Avagatam va? Apadamapahartaram dataram sarva sampadam lokabhiramam shriramam bhuyo namamyaham. Atra Ramam Shriramam Bhuyo. Bhuyo repeated. Apadam Sarva Sampadam. Apahartaram Dataram. Atra Vrityanuprase consonant combination or single letter also. If it is repeated, iti svikartavyam tatra. Then Makara is repeated everywhere. Makara, okay. Then apa ityasti kila. Apada, apa. Apaha. So that is Chekanuprasah. Tadanantaram. Apahartaram Dataram Ram. No, that is also Chekanu. Chekanuprasah. Mahodaya, Tara is also Tatra taram ityeva svikartam. Ramam api. Ramam. Tadanantaram. Bhuyo. Mahodaya, atra apa sampada trivaram sampa. So Vrityanuprasa. Kutra? Apadam, so apa. Then apahartam apa. Then sarva sampadam. So apada. No, tatra apa iti. Atra sampadam ityatra a iti nasti kila. Sakarah agacchati tatra. Apa. Taram. Ramam. Bhuyo. Ye. Avatam va? Apadam sampadam. Tatha vaktum shakyate. Apadam sampadam iti vaktum shakyate. Aparnaneka varna cha patalavati pattambara paridhana kalamanjira ranjini. Atra Patala. Aparna Kavarna. Aparna Kavarna. Ekavarna. Aparna and Ekavarna. And Manjari Ranjini. Patalavati.
Kalamanjira Ranjini. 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 But I think this one is this is Manjeera Vidyanu. Ranjini. Ranjini. Vadatu Mahodaya, Anil Mahodaya. I think this Pata is a vritti. Patala, Patalavati, Patta. It should be same sounding, no? Patta is different. Patala, Patala. But Pakara, Takara asti Mahodaya. एवं वा तत्तु वक्तुं शक्यते. Where is this poem from? This one, I think, Durga Stotra something, somewhere I found it. Okay. Then, Vibhujancha Vinetrancha Sabhayam Varadanvitam Pushpamaladharam Devim Ambujasana Samsthitam. Atra? Dvi we got. Everybody got. And then Anvitam and Samsthitam. Tam. Right. Bhujam, Trinetram, right, everywhere am sound is coming. Tam, am. So it will be Chekanuprasa at Dvi ityatra. Then Yam Tam. That is Vrityanuprasa. Varadanvitam Samsthitam. That tam. Vrityanuprasa. Vrityanuprasa. Astu. So, atra vadantu. Shirna ghrananghripanin vranibhirapaganair gharghara vyakta ghoshan दीर्घाघ्रातान घौघः पुनरपि घटयत्येक उल्लाघयन् यः धर्मांशोस्तस्य वोन्तद्विगुण घन घृणा निघ्न निर्विघ्न वृत्तेः दत्तार्घाः सिद्धसङ्घैः विदधतु घृणयः शीघ्रमंहो विघातम्. This is from Surya Shatakam. I was talking about Mayura Kavi who had leprosy. So this is taken from Surya Shatakam. Vadatu atra kim asti iti. Grana asti. Grana. Modi, can we do grana gruna? Grana. No, even Shirna grana is it considered? Grina. Angripani. Vrani. Pani vrani. Gharga. Apaghanaihi gharghara vyakta ghoshan. The letters are repeating, right? So many times. Gha is coming multiple times. Gra, gri. Dirgha, gra. Tana, gro. Ulla. Gatha, ga. Punarapi, gata patyeka. Oh my, so many ga mahode. So what will be? Garma. Ghagra, Ghogha, Arga. Tattarga. Ullaghayan. Tatra dirgha grata. So that is that combination? So you should try this later. How many? What are the anuprasas here? And finally, this I have shared in our Amarakosha class also. This I found it
Really beautiful. Udbhata says, Itara karma phalani yadrichaya vilikha tani sahe chaturanana arasikeshu kavitva nivedanam shirasi malika malika malika. So Udbhata says, Udbhata was a Kavi, he says, Itara karma phalani, whatever vidhi likhitam is, Brahma writes on our forehead, whatever karma we need to face. Itara karma phalani yadrichaya vilikha, whatever you want you write. Tani sahe chaturanana, he chaturanana, I'll tolerate everything. But arasikeshu kavitva nivedanam shirasi malika malika malika. Arasikeshu, those who don't have the rasana, those who cannot enjoy poetry, let me not be explaining my kavita in front of such people who don't enjoy kavyam. Tadrsha vidhim mama shirasi na likhatu. So he says, please give me people who can enjoy my kavya. That is the meaning of this shloka. Astu, idanim samyak abhyasam kurvantu. Atra prashnaha santi chet agrima kakshyayam pashyamaha. Any questions regarding samasas? One question, Mahodaya. In the first class, you have given a word katarah. So, is this a samasta padam or no? Katarah. Katarah? No, I don't think so. No. Katarah ityukte timid, coward, right? Katarah is anxious ityapi vaktum shakyate kila. I have a question. In the previous one, you have given one this aksha kitavaha. Aksha. So aksha ityukte kim? Dice. I've explained in the class. No? Akshakita. Okay. Saraswati Mahoday. If I take the samasta padam, sarva hitam, that sarva is a pratipadikam and it could can mean sarvebhya hitam or sarvaya hitam or sarvabhyam hitam also, right? Yes. So how, when we get a samasta padam, how to get it, the vigraha vakyam, when you write vigraha vakyam likatu, how would I understand, what should I write? See, now you are only learning the words. When you use it in a sentence, you will be able to use your discretion. So, but if the exam, if they ask us to write the vigraha, you write both sarvaya or whatever you want to write. You write both, slash, put a slash and write. There's no problem. Yeah, for example, one more example in the Griha Karyam, Asmad Viyogaha. So, according to me, it could be Asmat Viyogaha, Asmakam Viyogaha. Dayaropi samyak asti. Yeah, put a slash and write. There is no problem. And same way, if this is pujayai ime, if we use, that also can mean strilingam as well as pullingam, right? Pullinga bahuvachanam or strilingam or napumsakalingam dvivachanam. Pujayai. Strilingam. Pujayai idam, we can say idam pushpam or pujayai, like that. Ime pushpe. Pujayai ime pushpe or pujayai. You can use pullinga shabdas also there, whatever you want to use. Then strilinga shabdas, napumsakalinga shabdas, whatever you want to use, you can use. There is no problem. So if when we are in doubt, put all the combinations, yes, whatever. That's all.
Astu, Yeah, I'm taking time to digest the information. Yes, that's why I thought, because you were asking too many questions, no? So I thought, okay, I'll give a break to Samasas and let us look at Kavyas, what they are doing. So how they are handling. So I wanted to see. So there'll be no homework in Kavya, no? No, why? I'll give you homework. Otherwise, you will forget, no? If you don't do homework. It is So very you give a homework to write a Kavya. That you can do. That you can do. But all yeah, I'm still trying to understand what she said today. It didn't go into my brain yet. I know. You're I talking think about the writing. homework will be identifying those rhyming words. Yes, that's all. Otherwise, you can choose your own, whatever shloka you want to choose. You choose and write. So that will automatically happen. The moment we learn something, we start looking for comparisons. See, every day you keep on reciting so many shlokas. You come across so many shlokas. You can write from there. Whatever Vritti Anuprasa or Cheka Anuprasa. Only 2 Anuprasas you have learned. So that's not a problem. Actually, one more thing I wanted to take up today, but I thought it may be too much. So we will do it in the next class. Chandas, right? No. Not Chandas, only in Shabda. The third form of Shabdalankara that I wanted to take up today. Oh, Yamaka. Yamakam. Okay. We'll do it in the next class. Astu samapyamaha. Om sarve bhavantu sukhinah, sarve santu niramayah, sarve bhadrani pashyantu, ma kaschid dukkha bhag bhavet. Om shanti shanti shanti. Hari. Happy Teachers Day,